Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Bawal taginaw, miso adya ko naglakoy ta arak. Nagkuna bawal. Ni Kapitan. Kumparek day ta kapitan. Isu mabalin naklat talakwan iti arak maray. Uray man no kumparem. Nas ka nasurutan tilintag ti barangay. Makaungot ako nay. Lakwan na kaon. Saan nga rod mabalain? Apay ayang ay pilit mo. Agwala kaon dito itersinam. Day tatisan mo nga raramidan kabadong. Eh! Ay, pagpag na mga agpayson. Ay, anawaan niyo man ni kabadong. Agwalang agpayson. Badong! Sumarden ka man! Ay, saan ka makibiyang dito? Si katuyan. Sumarden ka! Di mo perdyan dagiti lako ni Marijuanang! Maray, pasensyaam ka din ni Badong ka. Ha! Mapanak agreklamo kan ni Kapitan. Kasaritak ni Badong ka, asaan nan nga ulitin. Kat no ulitan nan tumanan ngay. Ay katya kun atimang pang-urkan kwa na. Naglastog to mga mindya asawam. Kung nakabawal lang arudan, ipilit na pala ti gumatang iti arak. Pasensyaam ka din, Maray. Ipagpagapumon iti panagkumarita. Enteng, dengdenggam ti ibagbagakan ka. Adaya ibagbagam. Kunak, nagwala ka no ni Pari Badong ijay tersena ni Marikwanag. Anya ko man nagwala. Di mo mapanungtan, wano bagbagaan. Awan mo't nagreklamo iji barangay. Apay, masapul aya nga agreklamaw. Una. Kasano nga aksyonak no awan mo't agreklamaw? Kat, kasanungay no awan agreklamaw. Jak aksyonan Masapul nga nagreklamaw. Ay, kaya't ko kumatagreklamaw. Ngam pampanunotag ti panagkumpare may. Oray pa'y no kumpare Marikwanag. No dinadaal na mo't dagiti lakom, ay kot reklamom Ay, day tala ang matkit di lamisaan at intumbana. Awang magkit di nabuo nga lakok. Ay uray tanagwalam ay kasanaw no aramidin nan tumanan. Ay, kan may sa. Imay nagpakpakaasi ni Marituyang kanyak. Anya nga timbaganakan ka. Numabalain, jak kanon ireklamo ni Kabadong takaasi mo. Kat, naasyan ka mat. Ay, nagkarin ni Marituyang abagbagaan na ni Kabadong. Ay, sapay lako mga raw taag na kamatan ni Pari Badaw. Nagpagpakaasi akin ni Marikwanang. Asaan na ka nga ireklamo kin ni Kapitan? Apay nga ming agpakpakaasi ka. Apay, kayat mo ti maireklamo kin ni Kapitan? Pagdanagam ko kit kumparik mo ni kapitan. Uray man kumparay. Nabayag ang nagkadkadwa kami, tuyang. Hindi pa'y panawin ti hapon kit agkumpari kami. Ay, di na kayat asawan. Ano na bayag kayo ang nagkadkadwa? Pasensyaan na kan. Gapo iti madi nga aramid mo. Mananagan kan tumay. Siyak, ti makaamaw, tuyang. Apay, agaramid ka manan iti kalukwan? Adalayang papanak, si kamay. Amangan numarabyan ka manin bulak-bol alak-lakayan. Chip, nin samot tatabadong jay magmagna. Isaw. Na, papanan na ngay katrabi Ang kakasarita, Chip. Sige. Tatabadong. Amaw, kwarawg. Saan na masapol ng ibagam kanya? Anya ti amaw. Apawal ti rumor iti rabe. Apay nga rod arimwar ka pay laang. Mapanak di tabalay ti may sa akumparek di talaod. Ang mrabein. Kit, agiinom kami gayam. May pari ti agiinom iti rabe Wait, amaw.
Amo matgayam, apay nga aramidan pay laang. Ngamen, awan kabutang kaw. Uray na angkel mo kapitan, jak kabutang. Tangamen, agkumpare kami. Delikado ti rumor iti rabe tata. Bay, andak laeng ka di. Amok ter aramida kwarog. Sige, agrunda kayo laeng. Sandak apakadanagan. Ireklamo mi ni tata ba daw ang angkail? Eta apay. Di na kami patpatyain. Rimwarlat na amapan makiinom uray rabe No kasta, isudyete na ulang ti aso iti rabi ay. Unang kail. Imbagami abawal ti rumor iti rabe ang aramidan na lata, takumpari nakakanong amain. Awan kano ti kabutang na. Ay, imbaga na dayta. Unang kail. Kasanon mo dadakas ang napasamakan ko na. Ay, ibaganan tumanan. Abinaybay antay. Saan na kami matapatpatyan at anod mo? Aramidan na matlat ti kayat na. Ijay gayam laod tinagiinuman da kabadong idirabe. Wan nga raw, kunak asaanan arumwar tarabiin. Ang ipilit na matlat ta. Sapay adu tinaluko ijay. Dayta kati kabut-butang maray. Ipapilit namat nga adu ka no ti kumpari na ijay laod. Ay. Saan laangan nga agwalwala ijay? Kamangan no awan ti pasensya dagiti tattao ijay. Enteng, sino dahi ta magmag na arab-rabi eh? Nadamot flashlight na. Turad mo dayta. Paray, abugang mamad ito yung asaw. Nakagatinda ka. Ay, sa laki! Ay, si kamo gaya pare ba do? Papanap ka rabi ay. Di talaod pare. Mapanak man di tabalay ti kumparek. Ay, adda korpyaw. Adala nga. Anya kumati kabutin ko kay. Ay, delikado. Delikado laeng. Saan ka kuman arumwan no kastoy arabi ay? Makabasulak manay. Saan mo't kindi? Ang, pampanunutan mi lang ti seguridad ba? Sige pare. Inakaw. Na, Agur-uray kanya. Dagiti ko kumparek. Na, napanmatlatan. pudlo timbagan ni Kwaraw. Nga aramidin na lata ti kayat na. Ay, saan na kan adinengag, Enteng? Kapitan, ada ka nagreklamo. Sinang, Ay, asawa jay kumpari ni kabadong. Apagin inumanda di talaon. pastor ka. Umunag kan. Naimbagngal daw mo, kapitan. Ay, kastamot kan ka, kapsat. Nagtugaw ka. Ay, agyaman na, kapitan. Anya reklama. Ay, umay ko ireklamo ni Tata Badong, kapitan. Apay? Rinabi nga umay di balay may. Awisan na nila kay ko nga ginumda. Kanayon akasta alamidan na. Ay, nasaya at may ka nagreklamaw. Idi ko mapay nga agreklamo ak kapitan. Ang pinaspasin siya aklaang. Ngamita, ay, jakon makapagpasensya. No pay saan na ka nagreklamo, edi muna nagwala ni kabadong ije tersenak. Adda babae, anak kay turad na nagreklamo, mare. Sino ngay dahi ta babae, Mare? Jay asawa, jay kumpari na di talaod ah. Ay, kat nasaya at ano kasta? Kunak nga rod ka ni kapitan. Anarugyan dan tagdarom. Sigurado, agsasarunodan taon. Kat, anyamot ngay nga tatimakuna ni Marituyang iti dayta. Ay, sigurado nga isakit na di asawa na. Ay, huwan anya. Ang mga nagpakaase, asandan nga ireklamo ni kabadong. Ang, saan mo tamabalain? Bye-bye amon, Maray. Rombang laeng ang maipaayan iti pagnakman ni Pari Badong. Kasanungay Badong, no kanayon ka anabartek iti rabi kat maturog ka nga agmalmalam iti aldaw. Anya ti problema di tangay. O di saan kan ama katrabaho iti bangkag? At dapay mo't bagas ta. Danag mo na ya. Kasanungay no maibus ti bagas ta. Awanin ka nunta, ta saan ka mutan ama pa nagtrab-trabahaw. Managdandanag kalaunay mo ito ya. Ay talagang agdanagak, tadyak kayat ti maawanan. Iturog ko man 5-8. Oh, kasla ita, maturog ka manan. Awanin ti magapgapuanam. Sa anak ang makaturog, tadda ka dita, sumanaw. Sumartin ka man. Ay talaga dinak dengdenggaon Badong. Makauma ka. Ano tuyang?
Saan mo kuman napalubusan ni Tata Badong arumwar iti rabe eh? Ay na, kwarog, kanayon ko abagbagaan, ngam aramiden na matlat ta. Delikado ti rumrumwar iti rabe eh. Dinakdengdenggen ni tatam abadong. Kas idi rabe eh. Rimwar manain. Jak amuar-imuar, ta naglibas mo. Bagbaga am lata ah. Tada nagreklamaw. Bayam, tainton mauma. May saakmet nga agreklamo kontra ken kuana. Ha? Kabang alam nga ireklamo ni Tata Badong? Apay kit dinasan. Takdaram day tanging bagam? Wan, adon tira sa untap no ireklamok ni Batong. Asino jay babae ang naggapon dito'y barangay hall, Kapitan? Asawa man ang may sa abarkada ni Pari Badong apakin inuman na. Nay, may kamanon ngay na dyan nagreklamaw. Tatirigan na, makiniinom iti sa bali a balay. Ay, kasano nga yan? Adon dagita agreklamaw. Kapilitan na paayabak ni Pari Badong. Kasano nga no magpakaasin ni Marituyang. Amo yumutan da dya kumarek. Di na ipalubos nga dadaka sa mapasamak ken ni Badong na. Tay ko na kun kwaraw. Sa anak amabuteng, uray numay sa amilyon, ti agreklamo kanyak dita barangay hall. Nagadumetan day tamay sa milyawn. Talulaang met dagiti napan nagreklamaw. Manayunan pa'y kuma ah. Mapangkakano iti barangay hall ko na ni Uncle Kao. Wait, talaga mapanak. Saan na masapol ako yugin na? Mapanak asi siya. Nay, apay nga daka dito'y Marituyang. Umayak man agmerienda, maray. Nay, di mo kuyogan ayan ni Kabado nga mapan ije barangay hall. Anya ko maaga po akadwa. Na, apay di mo amaw nga do tagreklamo kang kuana. Taluda, Wen, dagiti asawa dagiti ko kumpare yo. amok amaray. Siyak pa'y tikunam. Paudi akaya iti damag. Apay di ka madanagan. Ha? Rumbang laang day taken kwa na maray. Tapno agnakam. Ha? Manipod makiin inom kadagiti ko kumpare na. Awanon ti oras na ama pa nagbangkag. Siyak aminen ti aggungunay. Ti mangiwayway itinuang. Ti agpakan kadagiti dengwon may. Kas ka aya? Iso adito yaklangan maray. Makiis-istorya aklangan ken kang agmalmalam. Kasano Paray? Ano tinangireklamo kan ka? Ayan da. Nagita ngay nakasako na kan ka. Maganda kami dito eh. Pagbut nga ngay. Kahit, agkumpari tamit. Sana yan. Ay, di mo kuna intikas ta. Nay, paray. Kusko sila pandak mo dagito'y nga agreklama. Ang dagayang basol mo. Ipagamot na paray. Tasandak ako silapan. Numabalin lakad dakad dalanda ka dito'y. Aramidan men. Paray, Asus. kumudil da ka na. Kaasyan nyo mat ate kong parek. Kung akon kahit, isakit na na ito'y kumpare a kapitan. Bayan nyo, takalpasan ti pa nagsasarita tayo. Ipabalod kung da ito akong pare. Nay, apay nga takas tatibag bagang pare. Nagnakam ka. Nya, mayaguray ka pare. Mabalay nga yabak ni Tuyang ka. Damot ijitirsi na ni kagawan. Apay ayang ayab kang ayab. Umay nakmit ka duway na. Tanay, nagado dagiti nang ireklamo kanya. Ay na, agmermerienda ak badong. Ay, unay mitay. Napatpatagpay tapan nagmeriendam ngam siya nga asawa. Tapay, binagbagaan kamot idain, ngam dinak dinang dengat. Nay, apay nga tatim malikod kamit din Tuyang. Inak ituloy ti makiistoryakin ni Marikwanang, ditakan. Ay, Tuyang, agsubli ka ni Tawi. Tuyang, di napanawan. Agtugaw ka kidin, ituloy tayo tagsasarita. Ay, unay yan. Tuyang! Nagtagari ka. Ni Tuyang ko pare. Napanay. Agtugaw ka. Makaungutin, dagiti nangireklamo kan ka. Di ka lang mabait. Pag-urayam ida. Ay, tatabadong! Agnakam kan, tamauman ni Nanatoyang amang ilablaban kan ka. Nukas tanga daramidam akalukwan di tabarangay nyo. Ala sige! Dudan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna.
Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengay.